Kohora Police Station angkang pinyada porpai kri simalong Aiseng Shyam methanga bike pen Bagorian election aphan first phase aseke kipi damji pura bike pen kedam bomahut ihum tata mobile patong tekangphit Pirthe moni datum ajara hinta phodu nangji pupena jok gari motor kevek ke pachat amethang thina rengna chiti tia son thot sik kapre gatuma phanta phodet na puta kamatha avedet anpinlo Bangso jok pini Aiseng Shyam dalamara Basagaung LP School along kirap lo thanbang alangli methang asai kachidam bom unahut anung pen ihum tata mobile patong tekangphit lo thanbang Aiseng Shyam aphan non nangkeleji karbiang noton mas council akilik arpu ketang lok pen ajok Bagori along first phase seke kipidam ji aphan kedam bom ahut akisung ke phonang lo Bangso lam the em barim benting terang arjulong si amethang gari pen kohora swahid beza Bisnap Model Hospital along an sekelang aphan ponlo. Bangso phi dalamara teachers gathering center amaipu lapen chunbang atum aphan birta palesi alang litumpen sekelang ahemalong an paledamlo. Areng ke so thanbang Aiseng Shyam aphan kachirap chitodun abang pumate TGC achunbang borsing ingti alamthe aju senang. Bang kaya jadi tu staff dalamara Basagaung LP school long assistant teacher. Alang li hem lake suki hola. Kasi pini date 24 Bagori long first phase election training masih alang li hempen bang komlo masih alang li side se cedam lo alang li right side bike masih bang ko bike kepra bota kali maximum 30 to 40 speed la sombong si alang li bek komlo kita alang li kapai galang lu pen ajok api pen ikhun tata mobile bang bom masih alang li phan anung pen patong dak kilo ante la bangso putha ante gari kan dapat long lo ma Gari bangke hadap nili tum karjo tulong teng pulote kala sorni la sobut hadi dung bunit upu masih gari bangta niap duni long lo non puriar tum nang le lo hada on the spot hadi like sidang din tam lo si gari ka do bila thana kira masih gari bangta thana long sidolo halapu aring ke so bang pho phan mesen asi kelang ji aphan computer tomography scan aphan golakhat ansi pachepon thulo Halapu ke patong tekangphit tata mobile aphan setami Kohora Police Station atum nep ingnang donsi raikom sai khia atum pen police station along an ponderlo dalamara pen arjison rongpar karbiang long live